Di hamu amanami dohot ina nami, remaja naposo bulung dohot dakdanak sikola minggu, tatomu-tomu ma barisan prosesi di punguata di Bornginon, rim mahita jongjong.
Hudul Mahita. Nunga tubuh raja ni hadameon, nunga tuturo ibana, nunga di tonga-tongata ibana, nunga patar asini rohani debata di tonga-tonga ni huriana, nunga patar pambahenan ni debata di portibion, di lehon anakna Tuhan Yesus Kristus, gabe si palua portibion, alani inaeng madohonota, dengan bahasa doa debata, Jalaro bisa liling-liling na do asini rohana, marsundut-sundut do nang hasitonganna. Idama debata Jehovah sadiri madok, haholongan sa leleng-leleng na hubahen makaholongiho, di baheni hutogu-togu ho marhite-hite asini roha, atong di bagasalas ni roha, taha tidak kon ma, tung nagodan situ tudo Asini rohani debata tuhita, nunga di pasikop debata hababaga tuhita, jalaro di saliling-liling na do habonaran ni Jehovah. Haleluya. Di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni si paluai. Di tadikod do sangapna laho manopot hita na di pardangolanon. Asamar sangap ibana marhite ulaon na nabalgai. Martangiang nahohom mahita. Marede mahita sia bukwede 56 ayat sada 2 dohot opat seroma hamuna. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha dohot hatutuon.
Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Debata amanami na di banua gijang, mandok mauliate dohami tuho, alani godang niasi dohot holong ni roham dihami, ay di basa-basaon hodo anakmu nasasadai tuhami, na di pardangolanon, asa malua hami marhite-hite ibana siya dosa, dohot sian hamatean saleleng nileleng na. Hupangido hami tuho, say sondangi marohanami na holomi, marhite-hite todi parbadiai. Akup nii, say parrohai mahami, asa huboto hami mandok mauliate tuho, asa tarapul situturohanami, dihagogotan doho di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita siya bukwe de 605 ayat sada dohot 2 las maroham. Tatangihon mapatik ni debata di parpunguata di Bornginon, ima siap Filipi bidudua, dipuka maisan ayat obat rodi 5, unang manarikot di hamu be, matahon hamu, dohot mana didongan, songon parrohani Kristus Yesus ma parrohaun muna, ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita sia Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hubar tupatik mi. Amen. Tapuji Tuhata marhite kor inakamis.
tabegema liturgi na parjolo, barita panopaon ni debata di Portibion, marhite hatana, ditopa debata do langit dohotna sa isina, jala hatana do madok, jadi maho, gabe majadi ma, ditopa do laut, tano dohot saluhutna, asa sude gabe puji-pujian di ibana, tabegema liturgi na parjolo. Sada Musa sada ayat sada. Dimula ni mulana ditopa debata langit dohot tanoon. Sada Musa sada ayat 2. Dungi tarulang matanoi gawe halongonan, jala hulum di atas lungi. Dungi mangarea-prea matun di debata di atas ni akaai. Sada Musa sada ayat 3. Dungi makuling ma debata nina jadi mahona tiuri jadi tiur matutu. Sada Musa sada ayat 4. Nungga dengan na tiuri di ida debata jadi di bait debata ma persirangan ina tiur sian na hulum. Sada Musa sada ayat 5. Dungi di guar debata ma na tiuri arian. Guar ni na holomi borngi. Dungi bot ma ari torang ma ari muse ima ari parjolo. Sada Musa sada ayat 20 sada. Dungi di debatama sude na panai jadi nunga denggas situ tu. Dungi bot mahari torang mahari muse ima hari pawanopon. Tapuji Tuhata, maredehita sia bukuede nomor 47 ayat sada dohot ayat 4. Dina saborong ini do besar. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasasan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholangan ni Roham. Saya si Maroham di hami. Aka na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasar rohanami. Hasisan ni dosa nami lehon matuhami todim na badiai asaw nang ganggu rohanami dia sini roham alaya sahot rohanami marhapor seaon
laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelian na mangolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema baga-baga taringot tuhasesan ni dosa. Songonodo pagkaholongan ni debata di portibion, polado anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganum na porsia di ibana, asa hanguluan na sa leleng na di ibana, hasa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Tapuji Tuhata marhite kor ina Debora.
liturgina paduahon. Panarihonon ni debata di saluhutna tinopana, di bagasan holongna, denggaddo saluhutna di topa debata, jala disariho doho bartu asini rohana, tabige maliturgina paduahon. Yesaya 30 ayat sia. Ai bangso natakang do nasida, aka anak pergabus, aka anak nasoolo manangihon pati ni Jehovah. Yesaya 30 ayat 10. Akan namadok tu halak paralatan, unang hamu maralatan, doho tuaka panurirang, unang surirakon hamu tu hami hasitongan, lomo ni rohanami matagunan pabuhamu, jala akasi pauto-oto surirakon hamu. Pesalmen 104 ayat 24. Tunglan situtu doa kejadi-jadianmu ali Jehovah. Saluhut nai di pauli homar hite-hite hapistaran. Tunggok jadi-jadianmu do tanoon. Pesalmen 104 ayat 27 sahat 20. Saluhut nasida mangaranap tuho. Asa lehononmu si panganon nasida di tikinabe. Molo di lehonho di nasida, di joputi nasida, molo dipatedek ho tanganmu, butongan nasida dina denggane. Pesalmen 104 ayat 31. Sairo disaliling nililing nama hamuliau ni Jehovah, marlas ni roha ma Jehovah mida akka jadi-jadian nai. Amin. Tapuji Tuhata, maredehita sia bukuede nomor 614 ayat sada doho 2 Roma ho tuaho. Tapuji matuhata marhite kor amasion.
Liturgi na patuluhon. Pangalahon ni jolma dohot pardangolan ala ni dosai. Hinorhon ni dosai, gabe manibil sian dalan hati gorad do jolmai. Di pajongjong akana so uhum, jalana so gabeak, alai labak tarimas do debata, manotong do holong na sahat rodi saleleng ni leleng na, tabege ma liturgi na patuluhon. Amos 5 ayat 12 1 ai huboto do torop di pangalo Sion muna dohot hinanediak ni dosa muna hamu akan nama nosak halak partigor akan nama jalo hasunan manuruk jala di patuki halok napugus di patukonan di bahin laos hohom do halak na marulaon ai tiki na jahat doon. Panurang Amos ayat 5 Panurang Amos 5 ayat 14. Luluy hamuma na dinggan unang taganon na jati asa mangulu hamu asa tongon Jehovah debata jebaot donga muna songon nanidok munai. Jeremia 20 sia ayat 11. Ainu ngataka suboto sakap akan nahusangapi taringo tuhamu nina Jehovah sangapa sonangan dotahe nada tuhamagawan asa au mangalehon tuhamu ujungna hina ulunghon muna. Jeremia 20 sia ayat 12 sahat tu 10. Jadi panjonjomu nama au huhut jalo hamu martangyang tuau gabe tangi honok kumahamu jala luluamu nama au laos jupangan hamu molotung dilului hamu au siana sarohamuna. Nahum sada ayat 7. Pardenggan basa do Jehovah tau partano batoan di hari hagogotan. Jala ditanda doakan namar haposan tu ibana. Zefania 3 ayat 9. Ai disido patongonokku tu akka bangso di nalapita asa saluhut nasida manjou goar ni Jehovah asa di oloi nasida ibana maroha si sangunjur. Amin. Tatangihon maha tani debata turpuk epistel di parpunguata boronginon imana tarsura di Jesaya bidu pitu mamuka sian ayat 10 sahatu 10 pitu. Akup ni di dok Jehovah mamad dok si aha songonon. Pangido sada tanda di hosian Jehovah di Batam, pangido sian banua toru, manang sian banua gijang sahali. Jadi ni nasi ahas ma dang olo au mangido asa unang hujuni Jehovah. Jadi ni nasi Jesaya ma wa tangihon hamu ma alepi nopan ni si David dang do pesai hamu pauruhon colma dohot do debatakku naing lojaon muna. Di baheni apala Tuhan isa diri ma mangalehon sada tada di hamu. Ida ma gabe-gabean masada namar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bahenon nama goarna Immanuel. Mantega dohot situak di loba panganon na, paima di boto makalomoton na ca, galmanin na tinggan. Ai tagan so di boto dana kidope mabolokon na jat, jala mamilit na denggan, tarulang matanoi,
nani rajaan ni na dua raja hina biaran munai. Paroon ni Jehovah matuho dohot tu bangsom, dohot tu pinopar ni amam akka arin naso dumro, ola ni ari habali-bali ni Efraim sian Juda, bahenon ni raja ni Asyur. Ido sahatna, martua do akan tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Tapuji matuhata marhite kor kantate.
liturgi na paopaton. Dipuka debata patol has baga-bagana. Arung naung marosaki, dang laos ponggol hononna, jala subu namar nehet-neheti, dang laos itopanna. Mamukasian pada narobi, nunga dibaritahon haroro ni Mesiasi, ibana do raja ni akaraja, ibana ma paluahon saluhut pardosa, tabege maliturgi na paopaton. Yesaya 54 ayat 10. Ay musat pe akadolok, jala humutal akarobean, alay anggo asiasukku nasotupa musat sianho, jala padan ni hadame aku, nasotupa humordit, nina Jehovah siasi ho. Hizkiel 33 ayat 10 sada. Tu nasida songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah tung nasko lomo dorohaku mida hamatiani halak parjahati so ikon mida hamu mulak ni parjahati tumadikon dalan nai nian asa mangulu ibana atong say mulak mahamu tumadikon dalam muna akka najahati buasa tung kanon mate ale panop parni Israel. Pesalme 100 tolu ayat 8 sampai tusia. Para siroha jala perdengkan basa do Jehovah, labat terimas jala para siroha godang. Dak tok tong ibana manorui jala dang gotos rohana saleleng nilelengna. Pesalmen 100 tolu ayat 12 110 tolu. Songod dauni habisaran sian hasudutan di padau ibana sian hita akka pangalau siotai. Songon asi ni rohani ama-ama tu akka anakna. Asi ni rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sia bukwede 500 soplalu ayat sada doho tolu marsinodang di bahe Yesus. Nunga roha tuon mi, nunga tubuh si paluai, atong tapuji madebata, madok.
Yarima di tanoon, yaka jorma halomuani. Aka goar-goar na pagalak lilin. Sian parhalado ima amang situa sian turi, mewakili wik ima amang hasi mamora inang boru sihite, mewakili sekolah minggu Stesi Siagian, mewakili remaja Naposo Bulung Andrew Pandiangan, mewakili ruas ama Opu Chelsea Sinambela, mewakili ruas ina Inang Nyonya Sintua Si Hombing Boru Si Haloho, mewakili panitia Natal 2023. Tajalo Malilin Hudrim Mahita Jongjong. Kuhu tadehon mabuk wede 54 ayat sada dohot udutna. Yeah.
nunga tubu si paluai, raja ni hadameon, nunga tutu gabe jolma ibana humokopita, nunga sikop baga-baga ni debata nasian narobi, tajakon maibana turohatta, asa ibana gabe arta naumarga dihita, ima haluao na pinatupanai, jala momos mata tiyo pakirimon nata parhatopoti, ai haposa do namar baga hosa. Amen. Tapuji matuhatta marhite kor rena.
Liturgi na palimahon. Hasasaut ni baga-baga hatu tubuh ni si paluai. Nungaro rajata si paluai, dada holan hita di palua, alai doho donang portibion. Sude manasa namanggulmit, nasa ulu ni tot marsobatu ibana, raja hadameoni. Atong hati dakon ma, puji ma Jahoba ale todiku, jalan nasa rohaku puji guarna nabadiai, ibana manesa dosam sudena, ibana pamalum akasahit musudena, ibana paluahon ngolum sian hamagoan, ibana martupalhon dengan basa dohot asi ni roha, tabege maliturgi na palimahon. Lukas 2 ayat 1 ayat 2. Dungi Roma ujui parentasian Kesar Agustus, ikon suratan nasa jolma di gom-gom mana. Pamilangon parjolomai, uju di gom-gom Sikirentus tano Siria. Lukas 2 ayat 15. Jadi borhat masa sude asa disurati ganuk tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud na margoar Betlehem. Alasian peparan jala margani si Daud ibana. Pasuraton dirina rab doh si Maria orohan nai naung gabe-gabean. Lukas 2 ayat 6 sahat tupitu. Jadi dina disi nasida gokma arini hanguluanna. Ditubuh ma anak buah bajuna dibor hasma. Dipiakom matu bagasan panggagatan. Alai so adong inganan na asing di parmianan ni nasida. Lukas 2 ayat walu sahatu 10 sada. Jadi adong ma marborngin di ladang na di sini aka parmahan, mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida. Jala marsin nondang ma sangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe ma biar situtuma. Alai didok suru-suruan ni ma tu nasida. Unang ma biar hamu. Ai barita halalas ni roha godang doh hubuan tuhamuna. Parsaulian ni sandok bangsoi. Ai naung tubuh do di hamu sabor nginon di hutan ni si Daud si paluai. Ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12. Orma partindandan di hamu, poso-poso do dapat onomuna, Nabi Norhos peak di penggagatan. Lukas 2 ayat 10 tolu. Jala topuma adong dongan ni surus torop akka parangan perbanua gijang dipuji nasida do debata mandok. Lukas 2 ayat 14. Hasangapun ma di debata di gijang da mema di tanoon di akka jolma halomuani. Jongjong Mahita. Taha tidakon maha porseao tai, songon nahina tidakon idongata saha porseao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, Ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tubnion si Maria, nagabe-gabe asiatot di porbadia, adorang suhabubuan, ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tubano toru dung ditanom, na munglu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun debata Jahoba, ama nai perguguna suhatu dosani, di sima imana pamula sogot tu tanoon, mangumi halat nama ngulu dohot namate. Au porsea di tod di parbadia,
jala adong sada huria nabadia, huria hataman halak Kristen akan nabadia, doho dihasan ni dosa, doho dihatai namadok, mulak mangulu sogo daging ni halak nau mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Tabi gema sunggul-sunggul dihita di Boronginon. Sunggul-sunggul Minggu 24 Desember 2020 tolu. Na parjolo parningotan hatu tubuni Tuhan Yesus malam Natal. Di Boronginon ima pesta parningotan hatu tubuni Tuhan Yesus manang malam Natal. Papungu pelian khusus dohita tuha perluan pesta Natal dohot tahun baru HKBP Bonang Indah. Na di pasahat marhite amplop khusus naung pinaradeni huria. Na paduahon pesta parjolo parningotan hatu tubuni Tuhan Yesus manang Natal parjolo. Di hari Senin 25 Desember 2020 tolu di patupa huriat tado 2 hari parmingguon di pesta parjolo parningotan hatu tubuni Yesus. Parmingguon parjolo masuk pukul 6 WIB mar bahasa Indonesia jala diuduti ulaon nabadia. Parmingguon paduahon pukul 10 WIB mar bahasa Batak Toba jala diuduti ulaon nabadia. Jala papungu pelian khusus dohita tuha perluan pesta Natal doho tahun baru HKBP Bonang Indah. Na patuluhon pesta paduahon parningotan hatu tubuni Tuhan Yesus manang Natal paduahon. Di hari Selasa 26 Desember 2020 tolu masuk pukul 10 alu WIB di patupa huriat tado parmingguon pesta paduahon parningotan hatu tubuni Tuhan Yesus huhut Natal parhobas HKBP Bonang Indah ima sude parhobas nama kobasi di HKBP Bonang Indah. Jala papungu pilihan khusus dohita tuha perluan pesta Natal dohot tahun baru HKBP Bonang Indah. Na paupaton parmingguon ujung tahun di hari Minggu 31 Desember 2020 tolu masuk pukul 10 walu WIB di patupa huriat tado parmingguon ujung tahun manang parpunguan bodari ujung tahun jala papungu pelian khusus dohita tuha parluan pesta Natal doh tahun baru HKBP Bonang Indah. Na palimahon pertangyangan ujung tahun keluarga sinosohon ma tusude ruas ni huriata asa patupahon pertangyangan ujung tahun keluarga secara serentak di bagas nabi ima di hari Minggu 31 Desember 2020 tolu pukul 00 WIB. Na paonopon parmingguon tahun baru di hari Senin 1 Januari 2024 masuk pukul 10 WIB di patupa huriat tado parmingguon tahun baru papungu pelian khusus dohita tuha perluan pesta Natal doho tahun baru HKBP Bonang Indah. Songonima sunggul-sunggul di huriatta di bagasan Boronginon debatama nama masu-masu. Tapapungu ma peliata marede mahita sabukwede 52 ayat sada rodi udutna hatu audo.
Dame ni debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima mga ramoti hati-hati dohot pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hatta na malas ni roha apala di bagasan minggu sadarion. Natongon nunga rohita tu bagas joron itu hatta di bagasan sadario di apen na paupaton. Laut di bagasa tikyom mahita marpungu di bornginon lahu makalason marlas ni roha marulopolop di saluhut pabahenan ni debata jalalas ima nanaeng berengota apala di jamita godang bornginon ima di bagasan las ni roha mahita majalo majakon hata ni debata ima natarsurat di barita nauli na sinurat ni si Matius biddu sada mamuka mai sian ayat 10 sahatu ayat 20 tolu hujahahumma tapayutihu ma di bagas rohata ganuk fonom malidok disi hatu tubuna yanggo hatu tubu ni Jesus Kristus songonodo uju oroan ni si Joseph idope inana si Mariai gabe-gabia do ibana siatot di parbadia adorang so masih padono hadope nasida alai parroha nabonar si Joseph namangoro ni si Maria dang adong rohana paurakon nasida gabi ditahi rohana nama naeng sirakonon na songoni. Alai dina songoni dope tahini rohana didama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tibana. O Joseph anak ni si Daud. Unang alang roham mangalap si Maria gabe dongam musaripe muse. Ay nasiatod di parbadia do na naeng tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana Jesus do warna bahenom ay paluon na do bangso na siyan akka do sana sidabi masa pe sudenai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite siyan panulirang na madok idahamuma gabe-gabian do na marbajui tubuhan anak maibana jalabahenon na do warna Immanuel lapatan na dongatama debata. Jadi dung tersunggul si Joseph, dioloi ma hata ni suru-suruan ni Tuhani, sau ma dialap na nyulinai. Hujahahon ma amanginang, luas samu maju majahahon di bahasa Indonesia, alah tongop kubereng sotung mandarita akka generasi mudaon natape pasti dodang apale boto nasida be belum berbahasa Batak molu sude las bahasa Batak jamita odoh panjahahon alanilas marohat tatong asa marsaringar bahasa Indonesia siam bimbaron sonom ma didok disi kelahiran Yesus Kristus adalah seperti berikut pada waktu Maria ibunya bertunangan dengan Yusuf. Ternyata ia mengandung dari Roh Kudus sebelum mereka hidup sebagai suami istri. Karena Yusuf suaminya seorang yang tulus hati dan tidak mau mencemarkan nama istrinya di muka umum. Ia bermaksud menceraikannya dengan diam-diam. Tetapi ketika ia mempertimbangkan maksud itu, malaikat Tuhan nampak kepadanya dalam mimpi dan berkata, Yusuf anak Daud, janganlah engkau takut mengambil Maria sebagai istrimu sebab anak yang di dalam kandungannya adalah dari Roh Kudus. Ia akan melahirkan anak laki-laki dan engkau akan menamakan dia Yesus karena dialah yang akan menyelamatkan umatnya dari dosa mereka. Hal itu terjadi supaya genaplah yang difirmankan Tuhan oleh Nabi. Sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki dan mereka akan menamakan dia Immanuel yang berarti Allah menyertai kita. Sesudah bangun dari tidurnya,
Yusuf berbuat seperti yang diperintahkan malaikat Tuhan itu kepadanya. Ia mengambil Maria sebagai istrinya. Demikian sabda kebenaran firman Tuhan. Ima sahatni turpuki. Huriani tuhakta, Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, adorang sotabege turpukon lebih kurang 5-10 minut. Totu nisapa bajo, nigora majo hita saluhut, marhiti akka panggoraan selamat Natal amang inang. Na parjolo dang dope. Sabar. Itu luar biasa nanti detail penak luar biasa itu nani ingot naroa. Moliate mak bolutong makina bersemangat jala tonggo namar suara tokinon tonggo sabau kamu. Na parjolo ni sapa majo marhite sapa Natal ruas ni huriau majo parjolo ate. Ruas ni huriau majo na parjolo na merasa ruas ni huriaon wik Jerusalem do akan asingan no gorahon. Produk selamat Natal alusihamu ma Immanuel. Selamat Natal ma di ruas ni wik Jerusalem. Selamat Natal ma di wik Judea. Malah Judea. Oh nak kebetulan di Jonate. Selamat Natal ma di wik Nazaret. Immanuel. Selamat Natal ma di wik Bethlehem. Selamat Natal madi wik Efrata. Mau lihat ya. Nuaing mulu husapa museng berikut na nama dok nakin sotung bakuling bete. Asa terbere ngato. Nuaing selamat Natal mahu pasaat kami ala hubere kami do terok maribur hita nuaing sa desa Nawalu sa puna pasogit. Nuaing husapa hai mahamu akadamang dainang da tua-tua nuaing do sudia kate tangga doa katutur naron waeng di ujung tahun non. Selamat Natal madi hamu aka amang inang narosya di sana walu. Iya, batong dok suara ini. Adongo ira salah ku begino ni. Iya, akadongan saha porsiaon na hagabe pehian. Ini te. Bulu ne bagason akarusnya horok penakin hagabi pihiyam mai. Hagabi pihian buinu ni lau tu GKPI, butu KPS, HKI, gereja GKLI, dok sudi maka gereja tetangga teh. Buidui ala nunga tumbalga mungkin marserak tonggo sabaon nami hamaka amanginang. Bulaka huria donga sa porsiaonon. Iko selamat Natal maruko kamu tonguna kola Immanuel teh. Selamat Natal madi hamu donga saha porsiaon haga bepehian. Tong ma donggo suarai. Mau lihat ma. Bulu pe mewakili ate. Nuaeng selamat Natal tarnumubi tu hamu akan tua-tua nami na di bagas joroon do na di luar ni bagas joroon. Selamat Natal madi hamuna. Selamat Natal ma secara spesial Tuhamuna ruas nakin natiki prosesi sa duruan adonggo di luar ni tedau nate. Moliate mari Tuhan dang raudan ale setia tong dan sida di ujung ni tedaon adong dona sopala adong udung-udung na tong pasaton nami do Tuhan ka amanginang na adong di ujungan selamat Natal ma di hamu ka amanginang. Iya, wajar dalam pada jadi suarai kurang pas. Songoni nang di hamuna amanginang na pajujurhon nakinate luar biasa kana pajujurhonon namar liturgi. Selamat Natal ma di hamu ka amanginang. Iya. Selamat Natal ma di hamuna hudul waeng tabo di gijangon super VIP. Selamat Natal ma di hamuna. Selamat Natal ma di hamuna na di gijangon. Iya, utabul na sidala songon na dingin di gijang. Songoni kaamanginang ruas ni huria usa pahami mahamuna akana ibaru malu sa prasahito jalaron waeng di bagas atikon songoni nang ditongan di bagas. Selamat Natal ma di hamuna. Nuaeng usa pahami matong akka ruas ni huriao do rosudin waeng di bagas joroon namar Natal hita Tuhamu akka amanami nanami
na sudi hamu nuaeng nang masohot sian akka ulau jalan menikmati kehadiran Tuhan di tengah-tengah keluarga, akka amang inang naung pensiun. Selamat Natal madihang wakana tua-tua nami. Iya. Nuaeng sudi mahita madok selamat Natal. Selamat Natal madihita saluhutna. Habis sudi teh. Iya. Satung manaritan nok kalahon. Alana musik ngalahos songon na jagudu. Songon na jagudu nang jagudu pe. Satung gabis semangat tamuna. Alai tetes jege sate. Selamat Natal madihamuna akka amanginang pertagaring parseksapon, pemandu lagu yang luar biasa, pemain keyboard Darel dan inang situata Buraja Guguk. Selamat Natal madihamu akka amanginang kana konami. Selamat Natal. Iya, mau lihat sebelas rohana perpudi mada. Selamat Natal madihamuna sebelas rohana hatani bato mana perjur ya Darel. Iya, terima kasih. Huriani tu hata ima tutu jauh-jauh lasni rohata. Saya terus do akka selamat Natali tapasahat di tonga-tonga di padalalan ningoluta. Alani hawa kadongan totu di bagasa pada ningoluta satu bagasa tikyon. Olo do hita disonggopi. Kita bisa dilanda oleh rasa kesepian. Torop docol mamaribur, torop docol madilabukta alai perasaata tung macai sepi. Hiado hamu amang inang makilalahoni totu adong do namadok ya. Jala adong do madok ima amak padita nabi apalagi di ujung tahunon. Hirana songonido pakilala aku. Jala ido idok hatani Batak tai, didok di hata Batak tai ka amanginang songon tadi yang nahapuluan. Ya, seperti pohon pakisnya terpisah dan terpencil. Asa hacit do ka amanginang nat merasa kesepian. Karena itu siapapun di antara kita bisa dilanda oleh kehidupan kesepian. Sehingga rasa sakit terbesar salah satunya adalah kesepian. Adong dubat ni kesepian ka amanginang? Adong, amai. Amang dong aku punga nama. Godang. Iya, soalnya kun akadongan aman akin. Mulu kesepian kita nuaing godang dohita mempergunakan kesepian tai dengan mempergunakan alat-alat teknologi nuaing. Handphone TikTok do akalana asing asal ng kesepian walaupun kamu sendiri di dalam ketengahan kesepiannya kaamanginang dangadon dongamu alai holan nasasadon. Ketika ada orang tapi tidak peduli dengan kita kesepian dui. Ketika kita tidak diperhatikan acip dui. Tidak dianggap dan tidak diperhitungkan acip dui. Tidak disayangi, tidak dihormati oleh siapa-siapapun di antara sekitar kita, hacik dui. Itu adalah bagian dari kesepian doa kaamanginang. Maka satu gambar indah terbaik pada malam Natal ini buat kita amanginang anak-anak kami remaja na Poso Bulung, bahwa Tuhan selalu ada bersama kita, Immanuel. Amin. Itu ayat sadarion. Itulah kabar baik sukacita yang luar biasa pada Natal ini amanginang Tuhan bersama dengan kita Immanuel. Tuhan bersama-sama Anda, saya dan kita semua. Maka dari manakah Immanuel ini dikisahkan dalam Injil Matius? Pertama-tama kita mulai dari pertunangan cinta kasih antara Yusuf dan Maria. Sebuah pertunangan yang tidak hanya sekedar kedekatan, tetapi dibangun dengan cinta dan kesetiaan. Sekali lagi, pertunangan itu dibangun dengan cinta dan kesetiaan. Bapak Ibu saudara-saudara, pertunangan tetap tidak memperbolehkan adanya sebuah pelanggaran hukum. Secara khusus dalam hukum perkawinan, karena Maria harus tetap menjadi anak darah walaupun pertunangan sudah ada.
Disitulah kesetiaan Yusuf dan Maria menjadi pencatat terbaik Amanginang dalam kelangsungan hubungan mereka yang akan mereka jalani. Tetapi Bapak Ibu Saudara-saudara, dalam kisah pertunangan itu, ternyata Maria mengandung dari Roh Kudus. Yesus ada dalam daging manusia. Disitulah kita bersama-sama bahwa kisah kelahiran Yesus itu Amanginang bukan legenda. Bahwa kelahiran Yesus itu bukanlah mitos. Bahwa kelahiran Yesus itu bukanlah buatan manusia. Tetapi sesuatu fakta yang benar-benar terjadi. Satu fakta yang benar-benar terjadi dan dialami, dirasakan oleh insan manusia pada zaman itu. Oleh Yusuf dan Maria. Sehingga kisah ini dijelaskan secara terperinci, mungkin terkhusus ketika kita melihat pada ayat yang ke-19. Yusuf suaminya seorang yang benar. Tidak mau mencemarkan nama istrinya di depan umum. Di sini kita belajar bahwa seorang manusia seperti Yusuf Amanginang adalah manusia yang biasa, tetapi punya karakter yang luar biasa. Ia tidak ingin mencemarkan nama istrinya, nama Maria di depan umum. Dan oleh mana pailahon Amanginang, dia tidak mau membuli istrinya. Ini menandakan bahwa dalam kehadiran dia sebagai seorang manusia ciptaan Tuhan, bahwa dirinya tidak ada kebencian, bahwa dalam dirinya tidak ada kemarahan, tidak ada kekecewaan dalam diri seorang Yusuf. Sehingga pada ayat yang ke-19 disebut, ia mempertimbangkan itu dengan cara menceraikan dengan diam-diam. Ini luar biasa Amanginang. Disebut ia mempertimbangkan itu dengan apa? Dengan menceraikan dengan diam-diam. Apakah dia kecewa? Bukan. Apakah dia marah? Itu juga bukan. Tetapi dia takut dengan stigma sosial yang bisa mencederai. Dia takut menyakiti Maria dan dia sendiri. Sehingga Amanginang ketika malaikat berbicara kepadanya, ketika dia menghayalkan dan bagaimana dia menceraikan dengan diam-diam, tentu kita melihat bahwa ketika itu terjadi, malaikat berbicara kepada Yusuf. Dia mengatakan dengan tampak dan jelas ketika mempertimbangkan maksud itu. Maria mengatakan, malaikat mengatakan, Yusuf anak Daud, jangan engkau takut. Jangan engkau takut. Ada ketakutan akan stigma, akan masalah yang kemudian akan muncul, yang akan timbul dengan Maria. Tetapi dari situ kita belajar sekaligus bahwa memang Kristus Yesus itu datang dari Tuhan Amanginang. Karena katakan demikian, anak yang di dalam kandungannya itu adalah yang dikandung dari Roh Kudus. Sehingga tidak ada sebab lain, tidak ada cerita lain Amanginang bahwa kelahiran Yesus itu bukan usaha manusia. Bukan usaha manusia, dia lahir dari anak darah. Itu menandakan bahwa tidak pernah bisa datang dengan cara dan tidak bisa dengan usaha pikiran dan pekerjaan manusia. Semata-mata bukan usaha manusia, tetapi lahir dari anak darah. Saudara-saudara, keselamatan harus selalu datang dari Tuhan. Dan dari situlah kita mengenal sebuah nama. Ia akan melahirkan anak laki-laki dan engkau akan menamakan dia Yesus. Tidak ada nama lain selain Yesus. Tidak ada nama di luar Yesus dan dilanjutkan kemudian dan mengenal sebuah nama. Ia melahirkan seorang anak laki-laki dan engkau akan menamakan dia Yesus. Tidak ada nama lain selain Yesus. Tidak ada nama di luar itu Amanginang.
Tidak ada nama di luar Yesus, dan dilanjutkan kemudian dengan penjelasan yang amat dalam. Karena Dia yang menyelamatkan umatnya dari dosa-dosa mereka. Sehingga ketika keselamatan itu harus datang dari Tuhan. Sehingga cara terbaik merayakan Natal ternyata amanginang, bukan dengan merayakan di panggung yang besar. Merayakan Natal bukan dengan upacara besar, dengan seremoni yang besar. Tetapi apa cara yang terbaik merayakan Natal amanginang? Adalah mempercayai Dia sebagai juru selamat pribadi. Amin. Sebagai juru selamat kita, itu sebenarnya ketika kita kembali dan merayakan, dan kita mungkin ada yang mengatakan itu toto saja khotbah-khotbah ketika Natal. Tetapi yang mau kita sampaikan, cara terbaik merayakan Natal amanginang nang dohonon dari bagasa turpukon, jadikan Yesus itu, percayai Yesus itu sebagai juru selamat pribadimu. Hai anak-anak muda, engkau disaba pada saat ini dengan kecanggihan teknologi, dengan banyak ragam warna kehidupan yang kau hadapi. Bisa suatu saat ketika engkau juga mencapai ilmu setinggi-tingginya, kamu bisa jadi mengatakan ternyata Tuhan itu tidak ada. Untuk itu jadikan bahwa Yesus adalah sesuatu yang amat berharga dalam kehidupanmu. Jangan duakan Tuhan Yesus dalam kehidupanmu, di dalam keselamatanmu. Tetapi Natal ini mau mengatakan, tidak ada tawar-menawar, harga mati, bahwa juru selamatmu, hai anak-anak muda, Allah Yesus Kristus, juru selamat dunia ini. Itulah esensi dasar yang mendalam dari bagaimana Injil Matius ini menjelaskan kelahiran Yesus. Lalu kemudian ditutup dengan ayat yang 23, bahwa anak darah itu mengandung melahirkan seorang anak laki-laki dan dinamainya Immanuel. Dongatama debata, Tuhan beserta kita. Bahwa anak darah itu mengandung melahirkan seorang anak laki-laki dinamakan Immanuel. Ini adalah penyebutan pertama Bapak Ibu Saudara-saudara setelah 2 kali sebelumnya dijelaskan siapakah dan apakah itu Immanuel. Allah yang menjadi manusia, Dia bersama-sama dengan kita. Dia bersama-sama dengan kita, bersama dengan beserta kita amanginang. Dia bersama-sama dengan kita di tengah-tengah kehidupan kita hingga pada saat ini. Mungkin pertanyaannya, apa maksud Allah bersama kita? Dalam sebuah gambaran yang sederhana bisa saya sampaikan amanginang. Bisa kita bertetangga 5 atau 7 tahun dengan tetangga sebelah kita. Tapi bisa juga kita tidak saling mengenal antara satu dengan yang lain. Bisa kita 5 tahun bertetangga, kita tidak tahu ulang tahun anaknya yang ketiga tanggal berapa. Jangan-jangan istrinya juga kita tidak tahu berasal dari benua mana atau dari negara apa, dari kampung mana. Kita mungkin juga tidak tahu. Walaupun kita bertetangga 5-8 tahun. Tetapi Immanuel itu dari kata yang lebih dekat, berkemah, bertenda dengan kita. Allah memilih tenda dan mendekatkan tendanya di samping tenda kita. Itu Immanuel. Artinya apa? Jangankan 5 sampai 7 tahun, 8 jam kita bersama-sama dengan dia, satu tenda, satu kemah, kita sudah hafal semua kehidupannya. Karena apa? Ketika kita tengok kanan kiri, dia ada. Kita melihat ke depan dan ke belakang, ketemu dia. Kita melihat ke belakang, ke samping, ke kiri, kita ketemu dia. Tiap saat ada dengan dia. Itulah Immanuel yang menjawab semua kegundahan kita, yang senantiasa ada di setiap bersama-sama dengan kita amanginang. Kiri, kanan, dan belakang kita dimanapun, dia selalu ada untuk Anda, untuk saya, dan untuk kita semua. Jika demikian kita telah didekatkan dengan tendanya,
tenda Yesus itu. Oleh karena itu Amanginang di pesta Natal ini, apapun yang menjadi pergumulan hidupmu, apapun yang menjadi sakit penyakit di dalam keluargamu, apapun engkau sebagai anak muda yang selama ini ada yang kau rindukan, Immanuel, tenda Tuhan itu telah didekatkan dengan tendamu. Lihatlah, dia tetap bersama-sama dengan engkau. Untuk itu tidak ada alasan bagi kita Amanginang, bagaimana kehidupanku ini ke masa depan. Karena di Advent yang keempat kita telah mendengarkan pada satu hari ini, sebagai anak-anak Tuhan, kita dimampukan, kita harus mampu melihat bahwa masa depan itu jangan menjadi satu momok yang menakutkan. Tetapi anak muda, bahkan kita orang-orang tua, lihatlah masa depan itu, di mana masa depan itu ada Tuhan bersama dengan engkau. Ada Tuhan yang selalu menjanjikan masa depan yang luar biasa. Jika engkau pada saat ini belum diberikan oleh Tuhan anak, parumain, semua itu adalah bagian dari bagaimana Tuhan mendesain hidupmu. Bagaimana Tuhan mengizinkan engkau mempunyai PR di dalam kehidupanmu. Sehingga lang adong ungut-ungut di bagas roham. Kalau engkau juga mengatakan nabohana ma Tuhan, asa gabi sonon nahuae. Katakan itu kepada Tuhanmu. Tetapi jangan menghujat Tuhan. Tapi jangan kau memburai Tuhan. Tetapi ingatlah, Tuhan sedang menguji aku pada saat ini. Karena apa? Karena semua kita mempunyai PR masing-masing Amanginang. Karena kita mempunyai beban masing-masing. Kita mempunyai tantangan. Kita mempunyai pergumulan hidup. Tetapi pada saat ini mengatakan Allah menyertai kita. Amin. Mulununga sonita amet to kamang. Basa gabi mabir hita de tonga-tongan pada ningulu taon. Basa gabi tahu to kita. Basa gabi dang semangat to. Hudok donakin di permingguan di pos permingguan Cirarap na sekaligus perjamuan kulus do padidion na badia tu onom halak danak poso-poso. Banyak ketakutan kita. Mabiar dohita amang di baga seperti kianon. Mabiar dohita nuaeng taleon kereta, sepeda, motor tu akai na kota. Laro hatta sadi hari mau tabrakan. Sadi hari mau ugal-ugalan. Do akan na asing. Mabiar nuaeng akar remaja na poso bulung. Nunga mago, sian, ingana garejaon, pelataran na ngamar magua piga sepeda motor. Mabiar dohita sudi. Natabe nungai ba CCTV adong tolu. Titik di son. Buado ita. Mabir no, mabir. Alai di bagasa tupuk sadaro di hamwa ka Amanginang bahwa orang yang menjadikan Yesus menjadi juru selamatnya. Apapun masa depan yang dia lihat di ujung sana, dia mampu berdiri tegap mengatakan, Tuhan, inilah anak-anakmu. Inilah saya sebagai anak muda yang melihat jauh ke depan bahwa rancanganmu bukan rancangan kecelakaan, akan tetapi rancangan sukacita. Bagi keluarga-keluarga muda yang sampai saat ini belum diberikan oleh Tuhan perbuen ibortian, katakan dalam hidupmu dengan setulus hatimu kepada seorang ibu yang sedang mengandung juga, yang belum dikaruniai oleh anak. Katakan dalam doamu, Tuhan, Engkau bersama dengan aku. Amin. Bolongung nga di pasahat di bata tu hodak dan naki ngatopap di ho akka paru puape apusma dak dan naki. Nah, Tuhan beserta engkau. Dari dohonomu, so gitu doho konasing di hamu ka Amanginang. Ala nunga di pasahat tu pasu-pasui. Dang berengom bube tupuri. Alai bereng ma pasu-pasu di bata begitu luar biasa. Di tonga-tonga ni pada ningoluta. Untuk itu kita jangan pernah menyerah. Untuk itu kita amang jangan pernah menyerah. Tetapi pengharapan itu harus ada di dalam kehidupan kita masing-masing. Ketika pengharapan itu ada, ketika pakirimoni adong di tonga-tonga ni bagasmu Amanginang. Nang diho sebagai seorang ibu, sebagai seorang bapak, sebagai pemuda-pemudi. Pengharapan itu menjadikan engkau tegak berdiri, melihat masa depan, melihat tantangan itu sebagai peluang
bahwa engkau akan menjadi pemenang. Amin. Di sido nang natalo di hama ka amanginang. Nung mula kita sa tunga-tunga di bagas coroon, ikut gabi pemenang duhita sa luhutna. Memenangkan Tuhan di dalam kehidupan kita. Semua kita mempunyai pergumulan. Semua kita mempunyai rancangan. Semua kita mempunyai planning yang luar biasa. Dan bahkan kita mempunyai sekian dari yang inventarisasi kehidupan kita yang mungkin tidak bisa kita sebutkan di tengah-tengah doa-doa kita. Natal ini mengatakan Allah menyertai kita. Alandi hamwa ka amanginang totu di bagasan Natalon las marohata marparbue majami taon yang mengarahkan kita bahwa dongat tado HP de bata di tengah-tengah ni sudah panggul miton ningoluta bahwa Allah bersama dengan kita di semua warna kehidupan kita, sehingga ketika Allah kita jadikan sebagai fokus, sebagai Bapa yang luar biasa, menjadikan kita sebagai Bapa yang bertanggung jawab di tengah-tengah keluarga. Hamu akadongan ama. Ini menjadi evaluasi juga. Bagaimana seorang bapa, apakah seorang bapa kita sebagai imam di tengah-tengah keluarga telah membawa seisi rumah kita itu dekat dengan Tuhan. Omong kosong kita mengatakan bahwa kita adalah seorang bapa, tetapi kita tidak pernah berjumpa dengan Tuhan di tengah-tengah keluarga. Kita tidak pernah berjumpa bersama dengan firman di gereja ini. Kalau tidak pesta pe haberengan, itu juga bohong. Pergabus dua kana songoni. Bagaimana dia membawa satu keluarganya ketika dia tidak pernah nongol, dia tidak pernah berhubungan intim dengan Tuhan dalam doa-doanya. Pergabus doa ka amana songoni. Songoni nang akka ina be di hamo ka amang bolo tanok nongat tama de mata. Unang lalapo ka amang inang mamiciti hempommi. Unang lalapo martiktoki, unang lalapo di bagasan akka teknologi sonari para tatehon haul yana komi podai memei ibana di tonga-tonga di bagasmi. Unang lalapo marjam-jam tuksoiha di pakulingiho yana komi dongas sa bagasmi. Bahaya. Bahkan sebagai anak muda, jadikan firman ini. Jika kau mengatakan Immanuel, Allah menyertaiku. Desainlah kehidupanmu anak-anak muda selalu dekat dengan Tuhan. Bahwa tahun depan tahun Okumene, kita akan bersama-sama bergerak bersama bagaimana kebersamaan itu bisa tercipta ketika kita mengatakan Allah menyertai kita. Immanuel, Allah bersama dengan kita. Karena itu Bapak Ibu Saudara-saudara, ada share lagu yang mungkin dapat membuat kita tidak meragukan bahwa Allah itu yang kita sembah itu adalah Allah yang maha hadir, Allah yang maha kuasa, Allah yang maha tahu, dan Dia maha segala-galanya. Dengan lirik lagu, mungkin pernah kita mendengar ini karena kita pernah mendengar bahkan pernah masuk ke nuansa, ke warna lagu itu, jangan pernah menyerah. Kita coba, saya mengundang kita semua untuk menyanyikan lagu ini. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Bapak Ibu Saudara-saudara, coba kita lantunkan lagu ini ke hadirat Tuhan. Saya undang untuk membantu organis, untuk bisa bersama-sama kita menyatukan hati kita untuk menyanyikan ini sebagai bagian daripada khotbah ini. Untuk penyerahan kita ketika pergumulan itu ada. Jangan pernah menyerah, karena Allah bersama dengan kita. Tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menghadiri.
Saya undang semua kita bangkit berdiri semua yang di dalam ruangan ini bersama juga yang di luar ruangan ini. Kita sama-sama untuk menyanyikan dan kita resapi lagu ini. Jangan pernah menyerah, Tuhan tak pernah janji. Tuhan tak pernah janji, langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu terbaik. Tuhan tak pernah janji, jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia percaya. Jangan pernah menyerah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia percaya. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia percaya. Dalam posisi berdiri kita berdoa. Terpuji termulia Engkau Tuhan, di atas segala nama, Yesus Immanuel bersama dengan kami. Terpuji termulia Engkau ya Bapa, Bapa yang baik, Bapa yang tetap memelihara kehidupan kami. Cerita cinta, cerita pertunangan dua manusia yang kemudian dilanjutkan dengan kisah di mana Yesus Kristus Juru Selamat dunia lahir di tengah-tengah dunia ini. Di tengah-tengah kami semua, terima kasih untuk karya agung yang maha besar itu, yang mengingatkan kami bahwa tidak ada nama lain selain nama Yesus, bahwa Engkaulah sumber keselamatan. Tidak ada usaha dan upaya manusia. Maria anak darah itu mengandung karena untuk menunjukkan bahwa kelahiran dan kedatangan Yesus ke dunia bermula dari Engkau hanya atas kehendak-Mu semata-mata. Jadikanlah Tuhan Natal kami menjadi perayaan terhebat, terbesar tentang keselamatan yang Tuhan sediakan. Biarlah kami semua berjalan bergandengan bersama-sama merayakan keselamatan yang Tuhan ciptakan atas kehidupan kami. Terpuji-pujilah Engkau Bapa di tengah-tengah kehidupan kami. Kami berdiri di hadapan-Mu saat ini ya Bapa, membawa segala asa dan harapan kami. Engkau mengetahui kehidupan kami masing-masing. Engkau mengetahui pergumulan kami sebagai bapa. Engkau mengetahui kegelisahan kami sebagai seorang ibu. Engkau mengetahui kami sebagai anak-anak muda yang terobsesi di tengah-tengah kehidupan kami sebagai kaula muda, sehingga kami jarang bahkan melupakan Tuhan. Firman-Mu mengingatkan kami, Immanuel, Engkau bersama-sama dengan kami. Apapun yang kau hadapi sekarang, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, sampaikan itu kepada Tuhan. Jika selama ini engkau lalai sebagai seorang bapa, engkau tidak membawa seisi rumahmu, mohon ampun kepada Tuhan. Karena engkau tidak berapa lama lagi kau di dunia ini. Engkau akan berangkat suatu ketika. Karena itu bawalah seisi rumahmu, mengenal dengan benar siapakah Tuhan itu. Dia adalah bersama-sama dengan keluargamu. Begitu juga engkau sebagai seorang ibu. Pergunakanlah
waktu yang diberikan oleh Tuhan. Karena waktu ini adalah jahat. Engkau sebagai seorang ibu pendoa di tengah-tengah keluarga, jadikanlah seisi rumahmu itu bersama dengan kepala rumah tanggamu untuk semakin dekat kepada Tuhan. Tuhan mengetahui segala keluh kesahmu. Tuhan mengetahui apa yang engkau rindukan di tengah-tengah anak-anakmu, keturunanmu. Tuhan mengetahui karena Dialah Maha Tahu. Untuk itu, berikan waktumu untuk berdoa kepadanya, supaya engkau memahami bahwa hidup ini adalah sementara, bahwa hidup ini adalah menjadi berkat. Untuk itu Tuhan, kami tidak pernah menyerah dalam kehidupan kini, karena kami yakin dan percaya Engkau selalu menyertai kami. Karena janjimu selalu baru di setiap kehidupan kami. Engkau akan menjawab kehidupan kami. Engkau akan menjawab pergumulan kami ketika kami tetap setia dan percaya. Di dalam nama anakmu Yesus Kristus kami sambut berkat-Mu. Di dalam keheningan ini. Di dalam Natal yang luar biasa ini. Di dalam Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Jemaat kami persilakan untuk duduk kembali. Hurian itu hata tapasaha ma peliata, tuadupan di debata, pelian dapat dua hon. Ditikin amare di hita siap buket di nomor 500 siap lalu. BG edeni suruh-suruan. Saluhukan
surga tuatu portibion usian si Maria lamano usita mata da sotarina kabida giksogo ita nungara monita we Yesusi Immanuel eneni suruhani sangat di Tuhani Yesus Raja hadamea sonagati gorani anondangi hagoluat isalu jolmai biru marido dirina lamano puspanisia asa unang matebe alani dosa kami eneni suruhani sangapa di Tuhani. Eneni suruhan sangapa di Tuhani nongatu musi palua raja si pardame di padame de matangkan monirina bukardosa Ede selanjutnya Holan Parupuan. Holan Ama Bawang. Holan Sude Parkur.
jongjong mahita saluhurna. Kristus Raja Sembilan Suku atong tatangi koma pelian na tapa punguta dupan di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang kodo hararuan ni saluhut silolehon nadinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hase ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw muli tonga-tonga ni guriam dohot di bortibion. Buhay marohanay marhite-hite todim. Asalamuta da hami gurang ni silolehom mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomoni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehomatuhami sa darion hanguluan siapari, sesama dosa namin songon panesa namin di dosa ni dongon na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di soldakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurohom madamena tutodim. Urian itu hata las bagasa tikon rimah hita jongjong
Terima ita jong-jong ka imanginang adorang somasi jalanga kita dohot merdau pogu hita diaka nang pinasa ni huriat tanakin. Hurian itu hatta di hamudamang dainang nang aka hanggi pernah biribot do sude mahami na makaholongi sude hita ruas ni hurian itu hatta naro di bagas atikion dari bagas joroon dan lantai 2 na tawe na masih baberenga kita dohot na di tenda na sangat luar biasa muliate ma amanginang di haroromuna jelas sogot marminggu do pehita marsaot do hata di bata di bagasan tikyon hata muliate mapasaton ni huria HKBP Bonang Indah na rono ang di bagasan tikyon dohot na mengikuti streaming na hurang hakipason di tonga-tonga di bagas na ganup pasaton nami ma tuhita saluhut na selamat hari Natal madihita saluhut na Immanuel Tuhan bersama dengan kita. Horas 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 mau lihat emang dia emang itu para tahun sama Bishop mau lihat emang